Wel, newn ni droi at Psalm 96 i'n galw ni i addoli. Canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl, y mae i'w ofni'n fwy na'r holl dduwiau. Ei lunod yw holl dduwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Y mae yn rhydedd a mawredd o'i flaen, nerth a gogoniant yn ei gyseg. Wel, gawn ni ymateb nawr ac addoli gyda'r emyn cyntaf, a fwynaf frenin dynol a dwyfol un. Wel, mae'n darlleniad heno o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr ail bennod, a darllen y rhan gyntaf, adnod 1 i adnod 12. Y trydydd dydd yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pasodd y gwin, ac meddai mam Iesu wrtho ef,
nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi, wraig, beth sydd â fyny a mi? Nid yw fy awr i wedi dod eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr wedi ei gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon. A phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant hwy hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, yn awr, tynnwch beth allan, ac ewch ag ef i lywydd y wledd, a gwneithant felly. Profodd llywydd wledd y dŵr, oedd bellach yn win, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fi'n tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd wledd ar y priodfab ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna pan fydd pobl wedi meddwi neu yfed yn helaeth y gwin salach. Ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Wedi hyn, aeth ef a'i fam a'i frodyr a'i ddisgyblion i lawr i Gapernaum ac aros yno am ychydig ddyddiau. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac yn gweddio ei fendith ar y gair i ni heno. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te, gawn ni geisio ein Duw ni. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd i ddod gyda fron nawr yn yr oedfa newydd yma heno, ac wrth i ni ddod nawr mewn gweddi gyda fron di hefyd. I ni'n diolch bod ni wedi ymgynnull yn enw yr arglwydd Iesu, ac yn ei enw fe, ac yn ei haeddiant e, ac yn ei gyfiawnder ef, i ni'n dod gyda fron di nawr yn y nefoedd ar dy orsedd o arglwydd, ac i ni'n dod at orsedd fawr y nef, ond yn ei haeddiant, yn ei gyfiawnder ef. Ac i ni'n credu bod ni'n cael derbyniad, i ni'n credu yn ôl dy air bod ni'n cael dod yn rhydd ac yn eofn ger bron yr orsedd. I ni'n diolch am hynny arglwydd. I ni'n diolch bod ni'n dod at ein tad yn y nef, bod ni nawr yn cael ein galw yn blant i Dduw, oherwydd trwy dy ras bod ni wedi derbyn y Meseia, bod ni wedi derbyn yr arglwydd Iesu Grist yn Feseia i ni. Ac felly ni'n cael yr hawl i fod yn blant i Dduw. O arglwydd i ni'n diolch am hyn, ac i ni'n diolch bod ni'n dod at ein tad nefol. Nid ein tad dynol, ond ein tad nefol. A dy fod ti mor drigarog, dy fod ti'n ein caru ni a chariad anfeidrol, a bod ti mor rasol ac mor drigarog tuag ato ni. Fel tad wrth ei blant y tosturia, mae'n cofio mai llwch ydynt hwy. O fenaid bendithia'r arglwydd, bendithia'r arglwydd beth mwy. Ac o arglwydd felly ni'n dod gyda fron heno eto i ddaddoli di, i gydnabod mai ti sydd Dduw, i gydnabod na allwn ni'n roed yn byd i ti o arglwydd. Ti sydd yn holl ddigonol, ti sydd yn holl alluog, ti sydd yn holl bresennol, ti yw'r Duw sydd yn darparu o hyd, ti yw Jehova Jireh, neu Jireh, y Duw sydd yn rhagweld ac yn rhagddarparu ar ein cyfer ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn. Ti sydd wedi'n creu ni. Ac i ni'n diolch bod ti wedi'n creu ni o arglwydd bod ti wedi creu dynoliaeth i fod mewn perthynas gyda Duw. Ac i ni'n cydnabod mai ni fel dynoliaeth sydd wedi cefnu ac wedi gwrthryfela ac wedi troi oddi wrtho ti. Ac i ni'n diolch yn hyd yn oed yn fwy wedyn bod ti wedi trefnu ffordd i ni ddod nôl i berthynas â thi.
trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac I berthynas, nallwn ni ddim ei cholli eto wrth ddod ato fe. O arglwydd I ni'n diolch. Ti sydd wedi meddwl amdano ni, ti sydd wedi meddwl meddyliau o hedd amdano ni, pan oedden ni fel gelynion ac wrthryfelwyr o arglwydd. Rebels oedden ni, ond ti yn meddwl ac yn trefnu ac yn cynllunio heddwch I ni trwy dy fab annwyl. Ac ni'n diolch bod wedi dod o arglwydd yng nghyflawnder yr amser. Ac ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am beth ni'n mynd I weld amdano fe heno yn y darn yma o arglwydd trwy yr arwydd yma sydd yn ein pwyntio ni ato fe. Ac arglwydd ni'n diolch I fod yn briodfab I ni I ddechrau. Ni'n diolch arglwydd bod ni'n hael sydd yn darparu mwy na digon ar ein cyfer ni. Digonedd o ras o arglwydd, digonedd o fendithion, pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yn Rhist Iesu. Bywyd tragwyddol, tu hwnt I bob mesur, y bywyd helaethach, y bywyd gorau. Diolch. Diolch bod ni'n gweld yr un sy'n gallu creu hefyd. Yr un sy'n creu y gwyn o ddim byd, o ddŵr. Ac ti sy'n gallu gwneud dyn yn greadigaeth newydd, wrth gwrs. Ti'n gallu'n creu ni o'r newydd hefyd. Ac yn gallu newid ni a rhoi bywyd o'r nef yno ni arglwydd. Ni'n diolch am beth ni'n gweld. Ac arglwydd diolch pan ni wedi methu. Pan mae'n adnoddau ni wedi dod I ben. Wyt ti yn ddigonol ar ein cyfer ni wedyn. Diolch. Ac arglwydd felly ni'n daddoli di. Ac ni yn gofyn I ti'n bendithio ni wrth I ni gael ein atgoffa o'r pethau yma heno, cael ein pwyntio at yr arglwydd Iesu, ac yn arbennig arglwydd bod ni yn dod I brofiad dyfnach o hyn yn ein bywyd ni. Falle bod ni heb I nabod eto, a bod ni'n dod i'w nabod e. Falle arglwydd bod ni yn I nabod e, ond I ni eisiau nabod e'n well o arglwydd. Ac ni'n gofyn I ti'n harwain ni. I ni'n diolch mai fe yw'r un sydd yn ein cyfoethogi ni, fe yw'r un sydd yn ein bendithio ni, trwy ei roddion a'i bendithion, ond mae'n golwg ni arno fe bob amser, en tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Felly ni'n gofyn I ti'n bendithio ni arglwydd wrth edrych ar Iesu, ni'n gofyn I ti newid ni o ogoniant I ogoniant wrth edrych arno fe. Ni'n gofyn I ti'n gwneud ni fwy tebyg iddo fe, wrth I ni syllu ar ei berson hardd ac ar ei waith heno gyda'n gilydd. Ac arglwydd ni'n cyflwyno'n gilydd I ti. Ni'n cyflwyno ein gilydd fel aelodau o arglwydd ac yn cyflwyno rhai sydd falle a gwendid corff, eraill o'n plith a gwendid meddwl, eraill a gofidiau a phwysau o arglwydd yn pwyso, rhai ni'n gwybod amdanyn nhw, rhai ddim falle. Ni'n cyflwyno'n gilydd I ti. A diolch arglwydd y gallwn ni brofi dy rym di, gallwn ni brofi dy fywyd di, gallwn ni brofi'r gorywch naturiol a'r waith yn ein bywyd naturiol ni o ddydd I ddydd. A gallwn ni gyfranogi o'r natur ddwyfol yn Iesu Grist o arglwydd, o ddydd I ddydd yn ein bywydau ni. Ac ni'n gweddio mai dyna fydd ein profiad ni o arglwydd. I gael ein llenwi ath ras, cael ein llenwi ath gariad, cael ein nerthu yn ein ffydd, yn ein hefyddod ac yn ein grasysau I gyd. Ac o arglwydd ni'n cyflwyno ein gilydd fel hyn I ti. Ni'n cyflwyno y gwaith yn yr wythnos I ti, fel ni wedi clywed nawr, ni'n gweddio dros yr ymweliadau gyda'r ysgolion. Ni'n ddiolchgar iawn am y cyfle arglwydd, bod y drysau yma ar agor ar hyn o bryd. Ni'n dymuno bydden nhw'n aros ar agor wrth gwrs, ond ni'n diolch. Ni'n gweddio dros y cyfflwyniad yn mynd mlaen gyda hanes Ruth nawr. Ac o arglwydd ni'n gofyn I ti nerthu ni, y rhai sydd yn mynd, a gweddio dros y rhai sydd yn clywed, y plant, a'r staff hefyd, ac yn gweddio y byddi di yn plannu hadau gwerthfawr iawn yn y meddyliau ac yn y colonnau yna sydd yn gwrando o arglwydd. Ni'n sylweddoli bod cannoedd
o eneidiau gwerthfawr yn clywed y neges yma yn ystod y mis. Felly, nerthan ni arglwydd bendithia ni. Ac o arglwyd i'r had na ddwy'n ffrwyth, gogoniant i ti, gogoniant i Iesu Grist. Gawn ni weld rhagor yn cael ei gweddnewid o arglwydd, bod ti'n torri mewn i'w bywydau nhw, ac yn eu hachub nhw, ac yn eu newid nhw, ac yn eu trawsffurfio nhw, ac yn eu defnyddio nhw arglwydd, yn dy deyrnas di. Bod nhw'n dod o dywyllwch i oleuni, o feddiant Satan at y Dduw. Ni'n diolch am y dystiolaeth glywson ni ddo yn y brecwast. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, byddwn ni'n gweld hyn yn digwydd eto. Falle rhai fel glywson ni ddo heb gefndir o gwbl, dim ots, neu rhai a chefndir hyd yn oed, ond bod nhw'n dod i brofiad o honno ti ac o thras ti. Ac felly ni'n cyflwyno yr wythnos i ti o arglwydd ac yn dyheu am dy bresenoldeb gyda ni, am i'r ysbryd glân fod yn dylanwadu arno ni ym mhob peth sydd yn cael ei wneud o arglwydd. Gogoniant i thenw. Cyflwyno'r bore coffi, ni'n cyflwyno'r pili pala, ni'n cyflwyno nos iau, popeth. Ni'n cyflwyno yr ymweliad o'r cartre di Sul nesaf, pob peth arglwydd. Ni'n cyflwyno fe i ti. Ac nid i ni, ond i thenw dy hun dod o goniant o arglwydd. Gyn ni'n gofyn i ti yn syml i nerthu ni yn dy nerth di o arglwydd. I nerthu ni yn ôl y nerth di-hysbydd sydd yno ti. Rhoi gras i ni ddyfalbarhau o arglwydd, rhoi gras i ni bwyso arno ti, rhoi gras i ni i garu pobl o arglwydd, rhai sydd yn golledig, yn brodyr a'n chwiorydd, sydd yn gadwedig o arglwydd, llanw ni athgariad. Felly ni'n cyflwyno hyn i ti. Ni'n cyflwyno ein llywodraeth i ti hefyd a'r mesur ynglyn â cymorth i farw o arglwydd sydd yn cael ei drafod eto nawr wythnos yma. I ni'n gwybod bod llawer o newidiadau, amendments yn cael ei cyflwyno, llawer iawn o arglwydd yn poeni am hyn, o arglwydd ni'n gweddio bydd pobl yn talu sylw i hyn, ac y byddi di'n dylanwadu o arglwydd, lles o arglwydd, diogelu pobl yn y dyfodol. Ni'n gweddio yn erbyn y mesur, yn ôl dy drigaredd arglwydd, ac ni'n gweddio bydd mwy o help yn cael ei roi i rai sydd eisiau gofal diwedd oes. Ni'n gweddio y bydd y llywodraeth yn cael y persbectif yn iawn o arglwydd yn ein dyddiau ni. O arglwydd trigarha wrtho ni yn y mater hwn i ni'n gweddio. Ni'n cofio eto mae rhai sydd yn dioddau o arglwydd brodyr a chwiorydd, dan erledigaeth, dan y moder rhyfel a terfysg, cynnal nhw eto o arglwydd, bendithia nhw, a nerthan ni arglwydd hefyd yn dy waith di ac yno ti. Felly, derbyn ni nawr o arglwydd, maddau ni, derbyn ni'n llawn trwy Iesu Grist, cynnal ni a chadw ni, gogoniant i thenw. Amen. Wel, mi ddown ni at yr ail, ddewn ni at yr ail emyn nawr. Mae Iesu'n fwy na'r roddion, mae ef yn fwy na'r ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas.
Wel, gawn ni droi nôl nawr te at yr hanes gawson ni yn dechrau'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Ioan. I ni wedi bod yn edrych ar ddamhegion yr arglwydd Iesu, ac o'n i'n meddwl nawr gallen ni edrych ar wyrthiau yr arglwydd Iesu gyda'n gilydd. Mae'r Beibl yn ei cyflwyno ni i'r gwir Dduw. Arglwydd, nef a deiar. Y creawdwr y byd, creawdwr y bydysawd, ein creawdwr ni, ein cynhaliwr ni, a'n gwaredwr, ein hachubwr ni hefyd. Gwaredwr a Duw goruwch naturiol. I ni, yn perthyn i fyd natur wrth gwrs, mae yn oruwch naturiol, supernatural. Ac mae dyn o'r dechrau wedi cael ei greu, dynoliaeth nawr, wedi cael ei greu i gyfranogi o'r dwyfon. Partake, i gyfranogi o'r dwyfon. Nid i fod yn ddwyfol byth, ond i gyfranogi. Hynny yw, i adnabod, i gael perthynas, i fod mewn perthynas gyda Duw, i gael cymdeithas gyda Duw, i gael bywyd ysbrydol wrth gwrs, ac nerth anorchfygol. Ond wrth gwrs mae hanes y Beibl, hanes dyn yn dweud bod ni wedi colli fe, trwy bechod Adda ac Efa. Felly pan ni'n dod i'r byd yma, ni ddim yn gwybod am hyn, ni ddim yn brofiadol o hyn, o berthynas, o gymdeithas gyda Duw. A dyna mae rhaid i bobl ddygymod ag yn y byd. Mae hwn yn bwysig i ni ddweud wrth bobl falle. Maen nhw'n trial wynebu bywyd, maen nhw'n trial delio gyda bywyd yn y byd, a'i holl boenau, a'i holl bryderon, a'i holl anawsterau, a wedyn marwolaeth ar ei pen ei hunain. A dyna'r broblem sylfaenol gyda dynoliaeth, yn ceisio wynebu'r pethau mawr yma ar ei pen ei hunain. Heb Dduw, heb adnabod, heb fod mewn perthynas, heb gael cysylltiad gyda'r Duw mawr, goruwch naturiol a thragwyddol. Ond mae Iesu Grist wedi dod i ddod â ni nôl. I ddod â ni nôl i berthynas gyda Duw, i gyfranogi o'r natur ddwyfol. Ac i ni'n dod nawr at un o wyrthiau, neu un o arwyddion, fel mae Ioan yn gweud, yr arglwydd Iesu, y wyrth gyntaf. A mae'r gwirthiau, wrth gwrs, yn weithredoedd goruwch naturiol, supernatural. Nid digwyddiadau, nid just rhywbeth sydd yn digwydd o ddydd i ddydd. Oedd rhai pobl yn y ganrif ddiwetha ac cyn hynny yn trial dod â popeth lawr i fyd y naturiol. Na, mae'n oruwch naturiol. Does dim esboniad arall arno fe, mae'n oruwch naturiol. Ac mae'r arwyddion yma, fel yr arwydd yma nawr te, mae'r arwyddion yn dweud rhywbeth wrthon ni, mae'r arwyddion yn pwynto at rhywbeth. I ni'n defnyddio arwyddion bob dydd, pan ni'n drifo'r car, pan ni'n mynd mewn i adeilad, mae'n arwyddion yn bobman. I ni wybod pwy ffordd i droi, ble i fynd, ac yn y blaen. Ac mae'r arwyddion yma, ac mae'r arwydd yma heno, yn dangos mai Duw mewn cnawd yw Iesu Grist. Duw wedi ymddangos yn y cnawd. A bod teyrnas Dduw felly wedi dod yn agos. Ac i ni'n gallu dod mewn i brofiad eto o'r Duw byw ac i adnabod y Duw byw. Dyma beth mae Spurgeon yn dweud am wyrthiau. Bwriad gwirthiau ein harglwydd oedd bod yn ddamhegion. So mae e'n cymaru nhw gyda'r damhegion. Ei bwriad oedd dysgu yn ogystal â chreu argraff. So maen nhw'n dweud rhywbeth wrthon ni. Maen nhw'n bregethau i'r llygad, meddai fe. Fel roedd ei sgyrsiau llafar yn bregethau i'r glist. So maen nhw'n ein dysgu ni, maen nhw'n dweud rhywbeth
wrtho ni. A mae'n Duw. Ond hefyd, wrth gwrs, yn ein harwain ni wedyn ni, os y'n ni'n ymateb i'r arwyddion, i brofiad o y person sy'n cael ei gyflwyno i ni. Wel, heddi nawr te y wyrth gyntaf, mewn gledd briodas, i ni'n gyfarwydd ar hanes rhan fwyaf ohono ni, wy'n siŵr, ac newn ni edrych fel hyn nawr te ar 3 peth, y wledd, y wyrth, y weithred a'r gweithredwr, yw'r pwynt ola. So, y wledd, y wyrth, y weithred a'r gweithredwr. Y wledd briodas i ddechrau. Un peth dwi eisiau tynnu sylw ato fe heno, a fel mae hwn yn cael ei roi i ni fel hanes. A fi'n credu bod hwnna'n holl bwysig. Hanes yw e, mae yna leoliad, mae yna amser, a mae'n benodol ar ein cyfer ni. Mae hwnna'n bwysig iawn, a i ddweud wrthoch chi pam mewn munud. Ond jyst i danlinellu hyn, y dechrau'r benod yn gweud y trydydd dydd yr oedd priodas yng Nghana Galilea. Wel, pa drydydd dydd? Wel, wrth gwrs, wnaethon ni ddechrau darllen fyna, ond os ydych chi'n darllen y benod flaenorol, mae galw Philip a Nathanael, 2 o ddisgyblion Iesu Grist, ac ar ôl y digwyddiad yna, dyma'r trydydd diwrnod. Ar ôl hynny. Right? Mae'n benodol. Ac nid yn unig hynny, yn yr amser yna, mae Iesu a'i ddisgyblion, 6 ohonyn nhw sydd ar hyn o bryd, dim y 12 nawr, 6, yn teithio. A maen nhw'n teithio o Fethania i Cana. Ja? Dyna beth i ni yn ei ddarllen. Yn y benod gyntaf, mae ym Methania, tu hwnt i'r Iorddonen, ac mae'n teithio i Gana. Right, nawr te, gadewch i ni weld y map. O, sori. Wy'n angofio bob tro bod e ddim yn dangos mor fawr. Mae yna 2 Fethania tu hwnt i'r Iorddonen. Okay? Chi'n cofio, mae yna 2 Bethlehem. Chi'n cofio Bethlehem Judea ac oedd Bethlehem arall yn y gogledd. Wel nawr te, mae Bethania tu hwnt i'r Iorddonen gogledd, a mae Bethania tu hwnt i'r Iorddonen yn y de. Mae rhai pobl yn cymysgu rhwng Pen y Groes yn y gogledd a Pen y Gros yn y de. Ond mae yna bellter rhyngthyn nhw. Wel, dyna chi fan hyn. Bethania yn y gogledd, 20 milltir i Cana. Taith 3 diwrnod. Okay? Felly mae gyd yn ffito. A wedyn, maen nhw'n mynd draw tuag at Galilea fyna, a mae'r sleid nesaf wedyn ni. A wedyn mae Cana fyna, a mae 9 milltir uwch ben Nazareth, ac mae'n ymyl Capernaum, dyna ardal lle oedd Iesu wedi fagu, wrth gwrs, ei fro naturiol gartrefol e. Nawr te, mae hwn yn hanes. Dyna pam wy'n pwysleisio fe, ni'n gwybod lle mae'r llefydd yma, ni'n gwybod lle mae nhw heddi, ni'n gwybod lle mae nhw ar y map, ac ni'n gwybod pryd oedd hyn yn digwydd. Pam mae hwnna'n bwysig nawr te? Achos mae'n dangos i ni, gallwn ni brofi y Duw, gyda ni, y Duw goruwch naturiol, yn ein hanes ni bob dydd. I ni'n byw mewn hanes. I ni'n teithio o le i le. I ni'n byw mewn gwlad arbennig, mewn ardal arbennig. A gallwn ni brofi y goruwch naturiol, gallwn ni brofi yr arglwydd yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd, yn ein hanes ni. P'ne bod ni ar daith, p'ne bod ni gartre, p'ne bod ni yn y gwaith, p'ne bod ni yn yr ysbyty, p'ne bod ni'n mynd trwy ryw storom llythrenol neu storom yn ein bywyd ni. Dyna'n hanes ni. Ac mae hyn yn digwydd mewn hanes. Bwysig iawn i ni ddeall y cysylltiad yna. Nid chwedlau sydd yma. I ni brofi rhyw theories a bethau niwlog. Hanes yw e. Ac mae Mair wedi ni ddod at y wledd. Mae Mair yn flaenllaw yn yr hanes, yn helpu gyda'r gweini mwy na thebyg, sy'n neud i bobl i feddwl oedd yna berthynas agos falle yn priodi, y priodfa falle, neu ffrind agos
Ta beth, mae hi yna, mae Iesu a 6 o'i ddisgyblion, fel o'n i'n gweud, yn cael gwahoddiad. Andreas a Pedr, Iago a Ioan, Philip a Nathanael. Ac wrth fynd, wrth gwrs, fel sy'n cael ei ddweud weithiau mewn priodas, mae Iesu Grist yn anrhydeddu cwlwm priodas a serimoni y briodasol hefyd. Mae e'n ein dysgu ni ynglyn â phriodas, ynglyn â'r uniad yma rhwng gŵr a gwraig bron Duw, yn un nawr, unit, am ein hoes. A beth mae Duw yn cysylltu, dyle dyn ddim ei wahanu. A mae'n ein dysgu ni, mae'n anrhydeddu y briodas a priodas gyda'i bresenoldeb wrth gwrs. A bydde hwn yn ddigwyddiad pwysig yn y gymdeithas. Mae'n briodas yn yr ardal, ac oedd y priodasau hyn, mae rhai o'n priodasau gyda ni yn achlysur hyfryd, eitha mawr, maen nhw'n amrywio wrth gwrs. Gallai priodas yn yr amser yma bara am wythnos, credwch ni beidio, lle fe bara am wythnos a'r dathliadau yn mynd ymlaen am 6 diwrnod. Ac fydde gwesteion oedd e'n eitha fluid, oedd y gwesteion yn gallu mynd a dod. Oedd rhai yn ymuno diwrnod yma, rhai eraill y diwrnod nesaf, oedd e'n eitha fluid fel yna. Ac wedyn ar noson y serimoni, bydde'r priodfab a'i ffrindiau, so fatha y groom's party, yn mynd wedyn i dŷ y briodferch, ac yn ei hebrwng hi nôl i'w gartre fe, i'w dŷ fe, a fyna bydde'r serimoni. A mae un peth pwysig iawn sy'n wahanol i'n trefen ni nawr, y priodfab a'i deulu oedd yn gyfrifol am ddarparu a costau y wledd. Y priodfab oedd yn gyfrifol. Fe oedd yn gyfrifol, tueddol gyda ni yn traddodiadol teulu y briodferch. Wedyn, oedd gwyn wrth gwrs yn ddiod sylfaenol, staple yn y dwyrain agos ar y pryd. Oedd y sydd yn cynnwys alcohol. Ond, o'n nhw ystod yn ei yfedau gyda dŵr, yn ei lastwreiddio fe, diluted. Ac mae meddod, wrth gwrs, yn bechod, mae'n cael ei wachardd yn y Beibl, a gallwn ni ddim defnyddio hanes fel yr hanes yma i gyfiawnhau meddwi na dim byd fel yna. Bydde yna ryw gynnwys alcoholic yn y gwyn, ond oedd e'n isel iawn, iawn. Beth bynnag, mae e'n redeg mas. Mae'n pallu. Ac mae hwnna'n greisus, wrth gwrs, mewn digwyddiad fel hyn. Mae'n embarrassment ofnadw i'r teulu, i'r priodfab, bod nhw ddim wedi mesur pethau'n iawn, bod nhw wedi redeg mas o'r gwyn. Ac meddyliwch, gallen nhw gael eu cofio nawr ymhell i'r dyfodol. Chi'n cofio'r briodas na? Lle redodd y gwyn mas. Na'r math o stigma, embarrassment gallai fod oherwydd beth sydd yn digwydd. A mae hwnna'n arwain ni at yr ail beth, sef y wyrth. Nawr, a oedd Mair yn disgwyl rhywbeth arbennig? A oedd hi'n disgwyl gwyrth? Oedd hi'n disgwyl i'r arglwydd i wneud rhywbeth arbennig? A sawl un yn awgrymu hynny, a bydde fe ddim allan o gymeriad i Mair. Oedd hi'n gweld e fel cyfle i'r arglwydd Iesu i ddangos pwy oedd e. Dyn ni'n gwybod yn iawn, ond mae'n bosib. Achos meddyliwch chi nawr, mae cefndir, dyma beth yw cefndir Mair, y geni gwirthiol, wrth gwrs. Neges Gabriel. Wedyn ni neges y Bugeiliaid. Wedyn ni neges Simeon ac Anna. A mae wedi clywed beth mae'r bobl yma wedi dweud, yr angel a'r bobl, am y plentyn yma. Gwaredwr, y Meseia, Crist yr arglwydd. Dyma pwy yw e, iachawdwriaeth Duw, goleini'r cenhedloedd,
gogoniant Israel. A beth ni'n darllen yn Efengyl Luc yw bod hi'n cymryd ei gyd mewn. A bod hi'n cadw fe. Bod y pethau yma oedd hi'n clywed ddim yn mynd dros ei phen ni. Na eiriau bach neis, chi'n bod? Na, mae'n cymryd rhain mewn. Mae'n cymryd nhw i'w chalon, a mae'n myfyrio arnyn nhw. A mae'n cofio nhw. Ac felly mae'n eitha posib, nid bod hi'n ddim yn deall yn iawn fel lot o bobl eraill, wrth gwrs. Mae'n bosib bod hi'n gweld hwn yn gyfle i Iesu. Wel, dyma fe, y gwaredwr, mae wedi dod. Allwn ni ddim bod yn 100% yn siŵr, mae'n bosib. Beth bynnag am hynny, mae esiampl i ni yn Mair, wrth gwrs. Y pethau ni'n clywed yng ngair Duw, oedden ni'n cymryd nhw mewn. Oedden nhw'n golchi dros yn pen ni yn aml, neu oedden nhw'n cael lle yn nyfnder ein calonau ni. Oedden ni'n gallu myfyrio arnyn nhw, oedden ni'n troi nhw. Oedden ni'n troi nhw yn weddiau. Oedden nhw'n fodd i gnoi cil a bwydo'r enaid. Pethau ni'n clywed yn air Duw, mewn neges fel hyn, o air Duw. Maen nhw'n fwy ydy'n henaid ni. A mae hi'n esiampl, cymryd nhw mewn. Dal gafel arnyn nhw, a'i troi nhw, meddwl ac ystyried. A hefyd, yr ail beth, mae'n mynd ar mater at yr arglwydd. Mae'n mynd ar mater at yr arglwydd. A mae hwnna'n esiampl i ni. Beth bynnag y mater, beth bynnag, allwn ni fynd â fe at yr arglwydd. Straight away. Bynnag sydd yn codi nawr, fori, nos y fori, i ni'n gwybod beth sy'n blaen, am y crisis y gwyn, wrth gwrs, ac mae e'n ateb, wraig, beth sydd â fyny a mi. Dyna'r cyfieithiad sydd gyda ni fan hyn. Mae sawl ffordd o'i gyfieithu fe. Y geiriau llythrennol yw beth i fi a ti. Dyna'r geiriau groeg llythrennol. Ac wrth gwrs mae'n anodd cyfieithu hwnna heb roi rhywbeth mewn. Beth yw hyn i mi ac i ti? A fel yna mae rhaid cyfieithu fe. What is this to us? Mae rhaid cyfieithu fe fel yna, felly bod chi wedi gweld. Beth ydy hynny i ni? Neu, beth sydd â fyny di a fi yn y mater yma? Gallwch chi gyfieithu fe fel yna. Beth sydd awnelo fi a thi yn y mater yma. Beth sydd yn digwydd fan hyn? Wel, beth i ni'n gweld, beth sy'n cael ei bwysleisio, yw bod perthynas Iesu Grist a Mair yn newid. Yn newid. Nid mab yw e nawr, ond arglwydd. Mae hi'n braidd yn dod ato fe falle i raddau fel mab. Mae'n credu falle, bydd yn dangos i ogoniant falle, ddim yn siŵr, ond yn dod ato fe fel mab. Ond mae e'n ateb, dyw e ddim yn gweud mam, wrth ateb, mae'n gweud wraig. Dyw e ddim yn anghwrtais, beth, wrth gwrs, mae'n hollol gwrtais, wraig. Mae agenda arall ar ei feddwl e nawr, nid fel mab Mair, ond fel mab Duw, fel y Meseia. A dyma ei agenda y fe. Ac mae'n pwysleisio, dyw ei awr e ddim wedi dod. Ac mae hwn yn thema yn Efengyl Ioan, chi'n sylwi. Mae'n gweud o bryd i'w gilydd, dyw fy awr i ddim wedi dod eto. Nes bod e'n dod yn amser iddo fe fynd i'r groes. Nawr mae'r awr wedi dod. Felly ni'n gwybod beth yw yr awr, pan bydde fe'n cael ei groesoelio ac y bydde fe'n at gyfodi. Pan bydde ei ogoniant yn cael ei ymlygu yn llawn. Gogoniant y gwaredwr oedd yn dod yn oen Duw. Y gwas dioddefus. Ac wedyn y brenin buddigol. Ond wrth gwrs, i chi'n gweld yn hanes Iesu Grist y tueddiad yma i guddio pethau cyn hynny. I beidio cyhoeddi, oherwydd bydde pobl yn camddeall. O'n nhw'n meddwl bod e'n mynd i fod yn frenin fel Dafydd nawr. Dyna o'n nhw'n disgwyl. Nid un oedd yn mynd i farw gyntaf ac wedyn mynd i'w ogoniant.
Ond mae smair serch hynny, bod e'n dweud hynny, a'i pryd hynny bydd ei ogoniant llawn yn cael ei amlygu, serch hynny mae Mair yn gallu gweld bod e ddim yn dweud na, ac felly mae'n dweud wrth y gweision i wneud beth bynnag mae'n dweud. Ac fel chi'n gwybod, ni'n cael yr hanes, mae'r llestri mawr yma o garreg ac ar gyfer seremonïau yr Iddewon, golchi dwylo a pob math o seremonïau gwahanol, a mae'n gweithio nhw i lenwi nhw. Pinne bod nhw'n hanner llawn a top-up, neu llenwi nhw o'r gwylod sy'n mot. Maen nhw'n cael eu llenwi i'r top, maen nhw'n mynd â peth at y llywydd fydd e'n blasu fe mewn amlwg, ac wedyn bydd e'r gwyn yn cael ei rannu. Ac mae'n bwysig i ni'n cael manylion eto fan hyn. A nid damwain yw hynny, faint oedd y cerrig yma, y llestri yma'n dyla. Rhwng 20 a 30 galwyn. Yr un, a mae 6 ohonyn nhw, felly rhwng 120 a 180 galwyn. Os ydych chi'n troi hwnna i boteli wedyn ni, fel ni'n arfer a potel, 750 millilitres dwedwch. Rhwng 600 a 900 o boteli. Mwy na digon. Llawer mwy na digon. A mi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn yn yr hanes yma. Oedd na brynder, oedd na greisus, ond yn Iesu Grist, mae mwy na digon. Mwy a mwy na digon. Ac mae y llywydd yn ei gymeradwyo fe, mae llawer yn cadw'r gwyn tsepach nes ymlaen. Pan mae pobl di yfed yn helaeth, gallwch chi gyfieithu fe yfed yn helaeth, a fan hyn meddwi mae e. Dwi'n yn siŵr am hwnna, ond falle bod hynny'n digwydd weithiau, wrth gwrs. A beth bynnag oedd pobl ddim mor ffasi wedyn, beth o'n nhw'n yfed yna'r pwynt, yn dyma. Ond nid y tro hwn, mae'r gorau wedi dod ar y diwedd. Ond beth yw'r gwyn yma? Nid gwyn naturiol yw e. Sim grawnwyn wedi bod fan hyn, o dan yr haul a'r glaw, ym Rhydd Galilea. Dŵr yw e, sydd wedi cael ei droi yn wyn. Creadigaeth yw e, yr arglwydd Iesu. Dyma fe, mae Ioan yn dechrau ei efengil, hwn yw yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hebddo ef, ni wnaethbwyd dim ar awnaethbwyd, oedd e fyna yn y creu. A'r gair awnaethbwyd yn gnawd. A dyma fe, yn creu rhywbeth nawr, creu gwyn, o ddŵr. A'r gorau gallech chi gael. Fe yw'r creawdwr. Fydde yna yn y creu. A mae wedi dod mewn cnawd. Ac mae wedi troi y dŵr yma yn wyn. Oedd y gweision yn gwybod ar y pryd, oedd y llywydd ddim yn gwybod dim byd, oedd Mair yn gwybod, oedd y disgyblion yn gwybod, a allwn ni ddim dweud, falle cyn y diwedd bod pawb yn gwybod, ddim yn siŵr, ond mae'n eitha tebygol. A'r canlyniad nawr te, beth i ni yn darllen, amlygodd felly adnod 11 ei ogoniant, a chredodd ei ddisgyblion ynddo. So mae'n dangos rhywbeth o'i ogoniant, hynny yw pwy yw e, a mae'r disgyblion yn cael eu cadarnhau yn ei ffydd. Maen nhw'n credu yn fwy cryf ynddo fe nawr. Maen nhw'n fwy siŵr o pwy yw e. Ac i orffen felly, weithred a'r gweithredwr. Beth mae'n dweud, beth mae'r arwydd mae'n dweud wrthon ni, at beth mae'n ein harwain ni. Achos mae'n dod â ni at Dduw ar waith. Duw mewn cnawd, y Duw ddyn. Delw y Duw anweledig. Chi'n gweld Duw, chi'n gallu gweld Duw, ond i ni wedi gweld ei fab e. Y neb am gwelodd hi, a welodd y tad. Dyma fe. Ac mae'r arwydd felly'n pwynto o'r weithred i'r gweithredwr. Mae'n weithred yn yr elm naturiol, ond mae'n darlunio pethau i ni goruwch naturiol, y gallwn ni ei profi yn yr elm ysbrydol. Beth mae'n dangos i ni? Wel, jyst pwyntiau, mae e'n rhoi
yn hael ac yn helaeth. Yr peth cyntaf. Dylen ni beth feddwl am yr arglwydd fel un sydd yn dyn, fel un sydd yn fen, fel un sydd ddim eisiau rhoi. Mae e'n rhoi, a rhoi, a rhoi, a mae roddion yn ddifesur. Difesur. Gallwch chi byth mynd at I gwylod nhw. Maen nhw'n dragwyddon y tu hwnt I bob mesur. Does dim mesur i'w haelioni a'i fendithion. P'un bod ni'n sôn am ras I edifarhau, yr gras I gredu, mae ei gael yn Iesu Grist. Gras I dyfu, gras I fyddhau, gras I garu Duw yn well, gras I garu'n gilydd yn well. Mae'n fodlon rhoi e. Mae'n fodlon rhoi e I ni. Sdim prynder, mae'n dod oddi wrtho fe. Wedi sôn am hyn o'r blaen, wy'n dwlu'r thema, I ni angen caredigrwydd falle, mwy ohono fe, y ffrwythau yma, a ddwynder falle, a mynedd gyda sefyllfa, a mynedd gyda beth I ni'n mynd trwyddo, a mynedd gyda'n gilydd, a mynedd, hunan ddisgyblaeth. Sdim ots beth yw e o ran gras a digonedd I gael. Digonedd, heb fesur. Awn ni byth bant oddi wrth Iesu Grist yn waglaw. Ein problem ni yw bod ni ddim yn dod ato fe, a ddim yn gofyn. Ac yn trial ffindo fe o'n ni'n hunain neu mynd yn frustrated achos bod e ddim na, neu beth bynnag. Mae digonedd, mae e mor helaeth. Dyna pam oedd y mesuriadau yna mor bwysig I fi. Oedd e'n, gormodedd, mwy na digon. Lle chi byth fynd i'w ddiwedd e. Mae e'n greawdwr o'r newydd. Mae'r dŵr yn dod yn wyn. Ac mae hynny'n golygu bod e'n gallu creu pobl o'r newydd, wrth gwrs. Os yw dyn yng Nghrist, mae e'n greadigaeth newydd. Nid rhywun sydd wedi patio lan yw'r Cristion, rhywun sydd wedi cael calon newydd o gig yn lle calon o garreg. Ac os oes rhywun yma heno sydd heb nabod Duw, sydd heb dod I brofiad o Dduw, chi'n ymwybodol bod chi'n bell o Dduw wrth Dduw, lle bod chi'n gwybod fawr amdano fe. Falle bod rhywbeth yna bod chi eisiau dod, chi eisiau nabod e. Pam falle chi wedi dod ma heno? Wel, dewch at Iesu Grist. A gall eich helpu chi, gall roi bywyd newydd, gall eich geni chi o'r newydd gyda bywyd o'r nef. Ac gall droi rebel I fod yn ffrind, wrth gwrs, ac yn fab I Dduw, ac yn blentyn I Dduw. Mae'n troi y marw yn fyw, a mi glywson ni yn y brecwast dynion ddo, tystiolaeth hyfryd iawn o rywun oedd yn, ar gyffuriau, a gweud y gwir, ar goll yn llwyr. Ac Duw yn torri mewn i'w fywyd a bywyd i'w wraig hefyd trwy ras a'i drigaredd. Hanes rhyfeddol a gweud y gwir, a gras Duw yw ei gyd, fel bydde fe, fel oedd e'n dweud wrth gwrs, ac yn cyfaddau. Ond p'un bod ni o gefndir fel yna, neu cefndir bod ni'n gwybod am yr efengil, a ni'n dal yn farw yn ein pechodau, ac angen ein geni o'r newydd wrth gwrs, trwy ras Duw. Ond at bwy ni'n dod? Ni'n dod at Iesu Grist I gael bywyd newydd. Ni'n dod at Iesu Grist I gael bywyd o'r nef yn ein henaid ni. Mae e'n rhoi rhoddion o'r ansawdd gorau. Beth mae e'n rhoi, fendithion yn rhagori. Mae'r bywyd sydd ynddo fe yn rhagori ar unrhyw fywyd arall. Ar beth mae eraill yn pwyso arnyn nhw ac yn ei mwynhau yn ei bywydau nhw. Meddai fe am ei hunan fel y bugail da, dwi wedi dod iddyn nhw gael bywyd, a'i gael yn helaethach. Bywyd helaeth, y bywyd o berthynas mae gyda'r bugail wrth gwrs, a'i'n nabod ni wrth ein henw, a'i'n harwain ni, a'i'n cadw ni, a'i'n diogelu ni. Y bywyd gorau posib.
y quality yma o fywyd. Ni mewn cysylltiad â Duw yn Iesu Grist. Ni mewn cysylltiad â'r goruwch naturiol. Dyma beth mae'n dweud, chi'n cofio yr arglwydd Iesu wrth yr eglwys yn Laodicea. Oedd yr ardal yn enwog am banciau, o'n nhw'n gyfoethog iawn, oedd ffatri dillad, o'n nhw'n enwog am ddillad a ffatri eli ar gyfer llyged. Cynghoraf di brynu gen i fi air wedi ei buro trwy dan, i ti ddod yn gyfoethog, dillad gwyn i'w gwisgo, i guddio gwarth dy noethni, ac eli i'r o dylygaid i ti gweld. Hynny yw rhywbeth gwell, cyfoeth mwy na cyfoeth Laodicea, mwy na sydd yn y Swiss banks neu lle bynnag mae e, cyfoeth mwy na hwnna. Yr air mwyaf pur, wel beth yw hynny te? Wel, adnabod Duw. Maddeuant o'n pechodau. Does dim byd yn cymharu gyda hwnna, cael heddwch gyda Duw, y Duw mawr sanctaidd, na'r quality gorau o fywyd gallwch chi gael. Wrth i chi godi yn y bore, wrth i chi fynd i gysgu yn y nos, chi yn llaw yr holl alluog Dduw yn Iesu Grist. Mae ysbryd Duw yn trigo yno chi. Pwy sy'n fwy cyfoethog na chi wedyn? Pwy sy'n well off na chi? A fi yn Iesu Grist. Ac wedyn y dillad yma, wrth gwrs. Y dillad sy'n gallu cuddio gwarth ei noethni. Cyfiawnder Iesu Grist. I ni'n gyfiawn, i ni'n cael ein cyfri yn lan ac yn gyfiawn ac yn dderbyniol o flan Duw. Yn Iesu Grist, trwy ffydd ynddo fe. Mae'n ein gwisgo ni a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Well na unrhyw ddillad. Beth yw bod yn smart o flan pobl? Allwch chi, diwna ddim yn cuddio pechod rhag Duw, ond bod ni'n cael ein gwisgo cyfiawnder Iesu Grist, nes bod Duw ddim yn gweld ein pechod. Dyma'n ei gyfrif yn ein erbyn ni. Mae di mynd. Dyna'r person cyfoethog. Ac wedyn, person sy'n gallu gweld. Gweld rhywbeth o goniant Duw, gweld rhywbeth o brydferthwch Iesu Grist, gweld rhywbeth o'i gariad a'i brofi fe, wrth gwrs. I ni wedi cael gweld. Gweld rhywbeth o'n hunain, anhangen, wrth gwrs, a'n pwy mor llygredig i ni, ond gweld i ogoniant wedyn ni. A bod y cwbl ar ein cyfer ni, bod y cwbl i ni, gallwn ni ddod a'i gael a'i brofi fe ynddo fe. Pwynt bach arall, mae'n gweithredu pan i ni wedi ffili. Ni gyflawnodd e'r wyrth yma pan oedd trefniadau dynion wedi methu. Oedd teulu y priodfab wedi wneud i calculations yn anghywir. Ac oedd yn embarrassment. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n ddarlun o'n sefyllfa ni, fel dynoliaeth i ddechrau, i ni wedi methu. I ni methu caru Duw yn holl galon. I ni methu caru'n cymydog fel ni'n hunain. I ni rai sydd wedi methu. Mae'n daioni ni yn rhedeg mas, i ni'n syrthio'n fyr o hyd. Ac fel Cristnogion, i ni'n syrthio'n fyr. Mae'n nerth ni, mae'n dyfal barhad ni, i ni'n llithro, i ni'n cwmpo'n fyr. Ond pan i ni wedi methu, dyw e ddim yn methu, mae e'n dod gyda digonedd. Felly, fel pechadur heno sydd wedi methu o flaen Duw, chi'n gallu dod at Iesu Grist, a mae e'n rhoi yn helaeth a'i faddeuant, a'i ras, a'i dderbyniad, oherwydd bod wedi marw drosto ni. Fel Cristion heno sy'n methu, wrth gwrs, o ddydd i ddydd. I ni'n ymwybodol ohono fe, ond i ni'n dod ato fe. Ac gallwn ni dyfu, wrth gwrs, mewn erth ac mewn ffrwythau, mewn grasusau, ond dim ond trwy bwyso mwy arno fe. Achos i ni'n bryn, i ni'n redeg mas trwy'r amser, a ni'n gorfod pwyso yn drymach arno fe. Ac un arall i orffen, dyma y priodfab. Y priodfab sydd yn darparu popeth ar ein cyfer ni. Chi'n cofio, yn y dwyrain, y priodfab oedd yn gyfrifol. Methiant y priodfab oedd hwn, a'i deulu.
ond nid fel na mae'n priodfab ni. Eseia 25 i orffen. Ar y mynydd hwn bydd arglwydd y lluoedd yn paratoi gwledd o basgedigion i'r bobl i gyd. Gwledd o win wedi aeddfedu. Yn y dydd hwnnw fe ddywedir, wele, dyma ein Duw ni, buon yn disgwyl amdano, i'n gwaredu. Dyma'r arglwydd y buon yn disgwyl amdano, gorfoleddwn a llawen ychwn yn ei iachawdwriaeth. Dyma fe ein Duw ni, dyma fe y priodfab sydd wedi dod i'n priodi ni, i fod yn briodfab i ni, ac i baratoi gwledd iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Yn Caniad Solomon, i ni'n darllen y ferch yn gweud y mae dy gariad yn well na gwyn. Yn well na gwyn. Ac wrth gwrs mae'n rhyw ddarlun wedyn ni. Mae'r gwyn yn torri'n syched ni ac yn ein bodloni ni. Ac mae gariad yn ein llenwi ni ac yn ein digoni ni hefyd. Diolch am y gair yma heno. Diolch am y wyrth, y weithred a'r gweithredwr. Ac arwydd yw i bwyntio ato fe. Ac o ambrofi mwy ohono fe, o ddydd i ddydd. Cyfranogi fwy o'r natur ddwyfol goruwch naturiol. Mwyn i enw. Amen. Wel, ni'n troi at yr emyn ola. Ni feddaf ar y ddeiar fawr, ni feddaf yn y ne. Neb ag aberin annwyl im yn unig, ond y fe. Diolch arglwydd am dy air heno. Diolch am yr arglwydd Iesu. Duw mewn cnaw, Duw yn ein plith ni. Diolch o arglwydd ein Duw bod ti wedi trefnu hyn mwyn i ni gael dod nôl i gymdeithas gyda Duw. Dod nôl i gyfranogi o'r dwyfol a'r goruwch naturiol. O, arglwydd diolch. Diolch, dyma pam nes ti'n creu ni yn y lle cyntaf. Diolch bod ni'n cael dod nôl iddo fe nawr yn yr arglwydd Iesu, a beth yw golli eto. Arglwydd i ni eisiau profi mwy ohono ti, i ni eisiau byw bob dydd, fel rhai sydd mewn cymdeithas gyda'r Duw holl alluog, holl ddigonol, holl bresennol, holl wybodol, yr un doeth, yr un trigarog a graslon. Arglwydd maddau ni, bod ni ddim yn pwyso mwy, ac helpa ni i dybrofi di mwy a mwy. Diolch am ein atgoffa ni o pwy yw ein harglwydd bendigedig. Diolch am y priodfab. Diolch am ei garedigrwydd a'i helaethrwydd. Diolch am y creawdwr sy'n gallu creu o'r newydd.
y diolch o arglwydd pan i ni'n methu, mae e'n camu mewn. O diolch, helpa ni fyw yn hyn o ddydd i ddydd, ac ar dy ben bo'r goron. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni, nawr a hyd nes y daw. Amen.